Aku ini ke mana? Tiang bilang niki silaq. Kuasa Neneq, jelo Ahad, tepedait leq jelo juk. Tepedait leq jelo. Laguq subhanallah, wangkang kadu jilbab. Wah beaq bulu. Laguq nie tembus kena. Saya ndak sadar, ia ndak jam aku karena waktu pakai jilbab lain rupanya. Ketika merah rambutnya lain rupanya. Aroh kakaknya berapa nomor WA-mu? Aroh kali sekecut, Bapak Ibu niki silaq. Subhanallah. Kali sekecut. Laguq mekengat luan muan ibu ndeq bani niki silaq. Enggak mekengat muan ibu niki silaq. Akhirnya begitu tiang tanya, dia punya suami, dia punya anak. Akhirnya subhanallah, saya ajak dia duduk di warung kopi. Laguq ndeq naraq maksud lain niki silaq Bapak Ibu. Saya tanya, dia mengadu ke tiang, "Kembeq mengkah ngaji anak?" Ku niki, ndeq bani kena dik, jalo nyalaq lo niki silaq. Anak ku niki silaq. Anak, em kembeq jangkah ngaji? Sepengetahuan bapak sudah 2 bulan tidak pernah hadir. Langsung teduh doang. Bapak ampuq kengkah ngaji, semame kendahan tan. Akhir muk lepas jilbab, kadu bulu beaq, kadik sandik kalah si bebalu. Sehat ileq Neneq, sakit ileq Neneq, seneng ileq Neneq, susah ileq Neneq, sugih ileq Neneq, jalang ileq Neneq, bebalu ileq Neneq, abang ileq Neneq. Karena tadi lueq menghayal. Andi, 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 andi. Nah, kan araq nyanyian kena, "Andaikan aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu." Dia boleh gitu lah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kayun syukur juk Neneq, araq sekeq tata perintah si Neneq. Kari sekali, lamun kayun syukur juk Neneq, araq sekeq tata perintah isiq Neneq. Napi manik Allah leq dalam Al-Quran? Subhanallah, surat Fatir ayat 3, Bapak Ibu. Allah berfirman, "Ya ayyuhan nas, eh manusia," manik Allah. "Uzkuru nikmatallahi alaikum." Coba ente enget nikmat saq tetebeng isiq Neneq. Enggaq nuni tekene siq Neneq. Coba ente enget. Ane base Bodaq. Coba ente enget. Nikmat saq tetebeng isiq ne. Ente lo uninen. Nika nemen tek niki, Bapak Ibu. Coba ente enget nikmat saq mukebeng, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tepelaus setisiq Neneq. Ape ni tepelaus siq Neneq? Kadit saq dendeq bae merase dengan lain nebeng, lueq terima kasih. Baru teseduhan mi, terima kasih. Baru tetebeng inggaq kepeng 2.000, terima kasih. Napi manik Allah leq dalam Al-Quran, Bapak Ibu? "Hal min khaliqin ghairallahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi." Ndeq naraq makhluk selain Neneq saq beng rezeki, baik leq dunie maupun leq langit. Nuni tekene siq Neneq. Berarti nu jelas nuni tekene. Sehat iliq ne, sakit iliq ne, susah iliq ne, seneng iliq ne, sugih iliq ne, jeleng iliq ne. Mumbe langan tepelai. Mumbe langan mapelai, nambeliqin. Aiq Neneq iliq, nembok Neneq iliq, taom lampaq Neneq iliq. Semel mande ibadah. Aneh, aneh, aneh. Semel mande ibadah. Nah, menani malik tamaq juk dalem ate, tenaq benyanyi nani. Tenaq benyanyi. Mu tamaq juk dalem ate. Kadeq nani unin nyanyian ni. Kadeq saq iye yang kadu ngedong, demen miaq mulai maksiat, lupa sembahyang. Astagfirullah, nielin. Meni uni mangkin Bapak Ibu. Sehat iliq neneq, sakit iliq neneq, seneng iliq neneq, susah iliq neneq, sugih iliq neneq, jalang iliq neneq, bebalu iliq neneq, amanah iliq neneq. Aneh, tu doang lena pelai niki sih. Aneh, aneh, aneh. Coba bareng-bareng mangkin sila. Tetapi masukkan di dalam hati agar kita mengingat semua itu adalah nikmat dari Allah. Sugih iliq neneq, jalang iliq neneq, seneng iliq neneq, susah iliq neneq, sehat iliq neneq, sakit iliq neneq, beli balung iliq neneq, ndeq araq balung iliq neneq, araq gigi iliq neneq, congang iliq neneq. Neneq bebalu jalan ngerum adalah. Ini gitu lah. Kan jelas. Ndeq satu. Inilah makna syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Manik Allah, inget apapun saq mem terima eno, aku ini. Aneh. Ah, ndeq malile. Aneh. Ndeq malile, Ina. Ndeq malile. Kesemel kadeq sembahyang ni, apa sehat, apa seperaya kadu. Aneh. Kesemel kadeq lalo ngaji ni, apa kepeng. Muni niki sila. Ni araq langat jauh iliq neneq sebenar. Laguq enggak, Ina. Iya doang lebih niki sila. Laguq ite kan masih perasa-rasa dengan lain lebih nielin. Di mana berembe-rembe kelueq kepeng semame. Lamun ndeq tijinan isiq nie tejarian dengan pelit. Araq kepeng tu dompet paling dalem tenuluq. Cuman tijinan siq neneq sila. Inilah hidup. Agar kita sadari segala sesuatu adalah illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah Subhanahu. Haula illa billahil. Masya Allah. Astagfirullah. Rabbal. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya Allah ya Rabbal. Si kedue tetep renget siq neneq. Ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq. Eh manusie, janji neneq no ye tetu. Janji neneq no ye tetu. Bareh midapan. Pasti midapan. Napi manik Allah leq dalem Al-Qur'an? Ni leq Al-Qur'an langsung tok betam juluq, Bapak Ibu, baru saya ambil di dalam kitab. Megaq lelah jari tuan guru luan mutalaah. Subhanallah, subhanallah, niki sila. Si lelaki, Bu, nggih. Baru berpikir, apa lagi lemaq yaq tame surga, lelah pada ketuan. Oh, neq tiang ceramah niki Korem Udayana, balen Datun Abri leq NTB. Padahal leq itu ceramah, teperiksa mobil benyut-nyut, Bapak Ibu niki sila. Padahal anu besorep banek, eh, Pak Tuan Guru diperiksa dulu, nini niki sila. Ulang teng, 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 nini niki sila. Mau kengatan doang. Naratan hargai cekedi-kedi nini niki sila. Padahal leq dunia, mituan ampura niki sila. Begitu ketatnya namanya Korem Udayana itu, teperiksa, Bapak Ibu, mobil tebuka. Sampai soroban kan tiang ngoneq, lete kaos kadu. Tu bengkal tet mandi. Teperiksa buntulanan nun, Bapak Ibu niki sila. Astagfirullahalazim. Ah, si pinate wasilah niki, Bapak Ibu. Dia menceramah peder-der niki sila. Ani idap itu imam jadi undang malik niki kembi-kembi niki sila. Daripada kalau lah teperiksa cucu-cucu tu niki sila. Subhanallah. Nah, ini di dunia, bagaimana besok di akhirat? Inna wa'dallahi haqqa, manik Allah. Janji Allah itu benar. Ndeq nia hilap saran Allah. Lamun nah ya manik Allah, kun fayakun, jadi maka terjadi. Araq dua janjin Allah. Saq tiang jelaskan dalam surat Al-Quran. Patir doang teng betam, Bapak Ibu, niki sila. Apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Alladzina kafaru lahum azabun syadid." Sai-sai kafir, basen Allah, akan diberikan azab yang sangat pedih. Aneh, bani ndeq lalo ngaji aneh. Aneh, aneh, aneh. Bani ndeq sembahyang aneh. Aneh, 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 aneh. Sai ndeq sembahyang, azabun syadid. Azabku sangat pedih, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mate tebeng tenang isiq neneq. Ndeq bahagia tenang ndeq. Karena Allah wa'dallahi haqqan, Allah itu benar. Allazina kafaru lahum azabun azim, lahum azabun syadid, manik Allah. Sai-sai kafir juk aku, manik Allah, wajib kiabingen azab saq sangat pedih. Coba pikir. Lamun susah berarti kurang tam sembahyang. Aneh. Jelas, Ina? Jelas. Kan enggak tiang bembelek ngaji, wibian tontok, tahu wibian. Subhanallah. Sampai jam 9.30 masih kita ditunggu. Ternyata 500 jamaah masih nunggu, Bapak Ibu. 500 jamaah masih nunggu. Tapi santai. Dia bilang, menunggunya ibu-ibu karena malam Jumat. Apa ni jamaah ontok? Iya mau baik pelajaran. Lamun nyongkolan jaq bani ati kecimo, lu ni sila. Lamun tuan guru sekatan datang, endah uning ngeremot. Apa gawe tuan guru sekatan datang? Uning sila. Allah, lagu tedok doang. Tedok. Lamun kecimo jadi mau bani ke rumah-rumah. Nah, mangkin niki sila. Sabar anti, bae wajib pendatang niki sila. Masya Allah. Ingat-ingat lagi sekali, konsepnya adalah allazina kafaru lahum azabun syadid. Sai-sai kafir akan diberikan penyakit atau siksaan yang sangat pedih, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan maaf Bapak Ibu, sering tiang sampaikan, sakit paling sakit adalah sakitku di sini. Sakitku di sini. Aneh lamun wah cewek kena sakitku di sini, jaq aruan tabilin. Lawan tegitik ke laut di sila. Seninem kena mena, "Ai, kakak, sakitku di sini." Unik niki sila. Rarat biar walon tetampas cobek bau niki sila. Lamun kena menuju aneh ngalih bae bapak niki sila. Bahaya sudah niki sila. Sudah bahaya sudah niki sila. Di kala musak cang, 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 cang. Aneh boyen bae, aneh ngeraos, bingung nek lalo pendak jak ngenem niki sila. Ati angan ena sili-sili pun ngomeh, bae ngonek lain demi kebena ibu ngenem Bapak Ibu. Lagu-lagu dah kena sakitku di sini jak lalo. Tu oleh kerarat Bapak Ibu niki sila. Ini yang paling fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, di dalam hatinya sakit, ditambah penyakitnya oleh Allah Subhanahu. Saq kedua janji neneq, iya ya lalo boyaq, ampun kereng lalo ngaji, ampun demen sembahyang, ampun demen ibadah. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walladzina amanu wa amilus solihat," sedangkan orang yang beriman dan beramal saleh, "lahum magfiratun wa ajrun kabir." Langsung diberikan ampunan oleh Allah dan balasan yang sangat besar. Apa kena lamun wah te teampuni siq Allah, ate teno ye sejuk, tenang, bahagie, karena Neneq wah ampun. Nah, silaq contoh mangkin. Mohon maaf kalau saya selalu contohkan kehidupan. Misalkan, besiaq kance semame. Apa te tedait, tedait jual emas pade niki silaq. Contoh niki silaq nggih. Atau tedait kemben SMS pade tedait niki silaq. Ndi tiniq tindoq tidem, laguq leq wah kene menomo, "Kakak, maafkan diriku." Nah, ono tak dan silaq. Demen kene meniapo ning semame kene, "Oh, adikku sayang, ku maafkan dirimu." Mo mbe langat tenang. Mulai bani kapo kan. Coba ndeqman kene ku maafkan dirimu, mo makapung teketik ke Bapak Ibu niki silaq. Ini contoh ini. Kalau kita sudah magfiratim mir rabbikum, dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Taala, anu demen lalo sembahyang, anu demen lalo ngaji, anu demen perapet diri. Sengaq saq wah teampun. Laguq lamun lueq dose, takut bani, bani, bani kelikit. Kulit tu ndeq semame. Kulit niki silaq. Subhanallah. Inilah hari ini, Bapak Ibu, kalau kita sudah dapat ampunan dan maghfirah Allah Subhanahu wa Taala, hati ini sejuk datang untuk ibadah. Hati ini tenang untuk lalo ngaji, ndeqm ye abot-abot. Lamun abot, berarti kita ada dosa belum diampuni oleh Allah Subhanahu. Bisa berat-berat lalo ngaji, demen jelo Jumat araq bae yaq sakit. Demen jelo Jumat araq bae tan yaq repot. Oneq bemuk dengan kene yaq ujan, ni ndeq na ujan. Tenang doang niki silaq. Ni baru pasang jilbab, ujan ndeq, ujan ndeq, ujan ndeq. Oh, niki silaq. Subhanallah. Ngesah jari niki silaq, ndeq ngesah niki silaq. Lalo ngaji, solen pasang kicut, ujan ndeq, ujan ndeq, oh, niki silaq. Coba lampaq juluq niki silaq. Sekat na pasang jilbab, ujan ndeq, ujan ndeq, ujan ndeq, oh, niki silaq. Akhirnya borong lalo ngaji niki silaq. Nah, inilah sekarang, Bapak Ibu, jalan-jalan sudah, sudah berjalan, berjalan, aman, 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 aman. Makanya tiang kaget, ada jamaah yang datang dari Pesing, Bapak Ibu, wajah geseng, ngilin datang. Assalamualaikum, Tuan Guru. Niki silaq. Oh, alhamdulillah. Lenges-lenges masih niki silaq. Datang Pesing ngilin. Entun dan juk bawa demi pengajian karena sudah diampuni oleh Allah Subhanahu. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi Mustafa balligh sidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi Mustafa sidana ma madha si al karami ya Rabbi Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Muq apik-apik tiang pelinggih senamian, sawah mulai mele lalo ngaji, sawah mele rajin sembahyang, sawah mulai mele tobat. Apik-apik tajaga diri. Karena belok sampai anu ibadah di lain yang sampaikan, ite ni kan ndeq taon entan. Santat pacu ngaji ndeq taon entan. Santat pacu sembahyang ndeq taon entan. Santat pacu zikir ndeq taon entan. Araq jamaah, jamaah niki laguq ndeq kesebut aran, timuq toq bale. Lamun ngaji julu doang taon. Julu doang. Ngoneq laeq telang. Telang. Niki jaq mohon maaf, jadi barometer kita. Telang. Tapi kan tiang kan mauq perak, mauq tandaq jamaah selapuqun. Mauq tandaq, Ibu, mohon maaf niki silaq. Nyanter siq tandaq. Aloh, aroh, aroh. Bayangan ibu-ibu ada di bayangan mataku. Bapak Ibu niki silaq. Nah, Tok Haji ni, semua saya tanda semua niki silaq. Saya kok 2 bulan tidak hadir. Jamaahku ini ke mana? Tiang bilang niki silaq. Kuase Neneq, jelo Ahad, tepedait leq jelo Juq. Tepedait keleq jelo. Laguq subhanallah, wangkan kadu jilbab. Wah beaq bulu nah. Laguq nie tebus kene, "Tuan Guru." Saya ndak sadar, iya ndak jamaahku, karena waktu pakai jilbab lain rupanya. Ketika merah rambutnya lain rupanya. Aroh kakene berapa nomor WA-mu? Aroh kari sekejut, Bapak Ibu, niki silaq. Subhanallah. Kari sekejut. Laguq mekenget ruan muan ibu ndeq bani niki silaq. Enggak mekenget muan ibu niki silaq. Akhirnya begitu tiang tanya, dia punya suami, dia punya anak. Akhirnya subhanallah, saya ajak dia duduk di warung kopi. Laguq ndeq araq maksud lain niki silaq Bapak Ibu. Saya tanya, dia mengadu ke tiang, "Kembeq mengkah ngaji anak?" Ku niki, ndeq bani kene deq, jalo nyalaq lo niki silaq. Anak ku niki silaq. Anak, em kembeq jangkah ngaji? Sepengetahuan Bapak, sudah 2 bulan tidak pernah hadir. Langsung ngeteduq doang. Bapak ampoq kengkah ngaji, semame kendah entan. Akhir muk lepas jilbab, kadu bulu beaq, kadeq saq ndeq kalah siq bebalu. Niki silaq. Allahu Akbar. Langsung teduq Bapak Ibu. Tapi saya peringati dia. Apa tiang bilang sama dia? "Oh, Nanda," saya bilang gitu. "Coba kembali lagi. Biarkan dia begitu suamimu, tetapi pertahankan ibadahmu dan harga dirimu. Timaq mabeaq bulu, belum tentu naraq dengan kanggo." Saya bilang gitu niki silaq. Ya mohon maaf, agar kita sadar hari ini. Timaq marobah diri belum tentu nyata kanggo. Makanya sudah, mari kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertahankan istiqomah itu. Iya wah gaweq ngaji. Lewat ngaji ini saya cari kebahagiaan. Lewat ngaji ini saya selesaikan masalah saya bersama Allah yang Maha Kuasa. Alhamdulillah. Mbe temangendeng lainan nini ya. Lamun wah nie kene kempayakun jari-jari. Sudah, jangan korbankan diri gara-gara orang lain. Mu semame siq tame nerake, prek. Aneh. Aneh, aneh, aneh. Aneh, aneh. Jelas, Ibu? Jelas. Merem-merem tam siliq ni lalo ngaji lalo bae. Pokok wah ngejek kakaq lalo ngaji. Entah na sili kenjelo doang, lamun kemalem ndeq bani sili. Lamun bani sili kemalem semame getok ke kanan ndeq tebeng taek siq senine. Side siq takut jari nine silaq niki. Rayun main niki silaq. Nah, inilah maknanya hari ini tunas, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pertahankan hati ini, pertahankan diri ini supaya ngaji sampai akhir hayat. Zikir sampai akhir, salat sampai akhir, pacu sampai akhir. Ini yang penting niki silaq. Jangan mengeluh, "Ah, nino ni." Sudahlah, adeq berbeda, tetapi saya selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Makin kau jauh dengan Allah, maka kesengsaraan akan kita dapati. Nauzubillah. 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 Sehingga mangkin, silaq. Ada empat penyebab kita yang sudah rajin ngaji ini bisa berhenti ngaji, bisa malas beribadah, bisa jauh dari majelis ilmu. Napi basen ulama, an Abi Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, "Arba'atun min zulmatil qalbi." Araq empat perkare yang akan menggelapkan hati, mengabotkan hati, menyusahkan hati. Nate lamun wah abot, ndeq mele gawe ape-ape. Lamun wah abot ate je, ini ndeq tepinaqan penyampah, Bapak Ibu niki silaq. Aneh kembe ndeq pinaq penyampah abot, ku niki silaq. Siq pinate lalo beli nasi kaput jari niki silaq. Sabar, bapak-bapak sabar niki silaq. Sabar, lamun wah kene abot sakit ate jaq, ndeq bae ganggu niki silaq. Yang pertama, Ibu, mohon niki silaq, terutama kita yang sudah lingsir-lingsir ini. Ini disebutkan jelas dalam kalimah itu adalah batanun syabaatun min ghairi subalah. Dengan saq sirin pacu ibadah, sire demen benasiq, sire demen gawe dunie, milin mangan jangke besuh doang. Kita sudah kurangi hari ini. Beban ini cukup sudah, sepertengahnya lah sudah niki. Kadin saq sehat, kadin saq sehat, Tina, engkah saq melak-melak lalo. Engkah saq melak-melak lalo. Ka, mohon maaf, pengesah jari niki silaq. Anu susah jari dengan toaq melak. Munai bilang taoq, taoq niki silaq. Nah, silaq mangkin. Kadang saq wah rajin ibadah, kurangi makanan. Kurangi beban dalam hidup ini. Saya ndak bahas ini, yang kedua aja saya bahas niki. Yang kedua, wasuhbatuz zalimin. Dengan saq wah lalo ngaji ni, patuh kance dengan saq bejigar. Patuh kance dengan saq maksiat. Patuh kance dengan saq ndeq lalo ngaji. Ngoneq laeq side engkah lalo ngaji. Ngoneq laeq side engkah sembahyang. Ngoneq laeq side engkah zikir. Karena mohon maaf, nie setan kance. Nu penter ngerayu. Lamun ite jaq nu tedoq doang. Uni niki silaq. Makanya hati-hati Bapak Ibu. Sahabat, kalau memang kita sudah ngaji, bergeruplah dengan orang yang seneng ngaji. Lamun wah tetep berjamaah, begerup kance saq kance tetep berjamaah. Ndeq mbai ya tetep ngate abot isiq neneq. Jelas ini? Jelas. Coba mohon maaf niki, syukur tiang kita begerup. Jabon niliqin. Jabon niki peringga rate juga bat, Bapak Ibu. Beleq ujan masih payu ni niki silaq. Karena gerup toaq mu gerup seneng ngaji niki silaq. La ilaha illallah. Nah, niki silaq Bapak Ibu. Karena besok saq rajin-rajin ngaji ni, mohon maaf, bilang Jumat tem dateng ngaji. Nani dime moleq ngaji, patuh kance dengan bejigar. Lemaq dime mate wajib jari dengan bejigar. Ini adalah satu kalimah rahasia yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq dengan bejigar. Tapi dia senang bergaul dengan orang alim, senang bergaul dengan ustaz. Maka ketika meninggal dunia akan jadi orang baik. Nah, silaq tunas, tunas, tunas. Mangkin mulai peleq kancet bekedek. Kadi saq dendeq teicanin mate ati. Kadi saq tetep seneng lalo saq ketelu base Nabi, Bapak Ibu, wa hifzuz dzunubul madiyah. Lamun wah girang lupaq dose-dose saq wah gawe. Bahaya, mulai pahabot. Kembe lalo ngaji, wah aku paling solah. Kembe lalo ngaji, wah aku paling penter. Kembe lalo ngaji, wah aku paling alim. Nuq lueq dengan ndeq lalo ngaji karena merasa diriq lueq ilmu. Lueq dengan ndeq mele sembahyang karena merasa diriq wah lueq ibadah. Laeq aku paling rajin keleq batu meneq laeq. Laeq. Nani, nah. Aneh, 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 aneh. Laeq. Laeq aku paling sugih. Laeq. Laeq aku paling enges. Aku nani macam ni. Nah, iya, dan pikir mangkin niki sih lah. Sudahlah, masa lalu kita lupakan saja, sudah. Dosa-dosa saja yang kita ingat. Kita ingat hari ini, nikmati saja, Bapak Ibu. Nah, yang keempat ini, napi katanya, Bapak Ibu, wa qisarul amal. Lueq laloq menghayal. Lueq laloq menghayal. Nini tindoq. Anggaq nuni, pira kaq beruntung kance Sahrul Khan. Nuni niki sih. Salaq mun hayalan, Sahrul Khan. Astagfirullahalazim. Aneh, inaq, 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 inaq saq toaq-toaq ningkah menghayal. Kan ite saq toaq-toaq niki girang menghayal kene. Andeka bedoe emas sejaq tiuni niki silaq. Andeka bedoe montor rejaq, ane dendeq menghayal niki silaq. Karena kalau kita sudah menghayal, hati kita ini jadi beku. Hati kita ini jadi sakit. Engkah menghayal bajang malik. Coba ketebing bajang maye kejep tiuni niki silaq. Saya beng di narak. Ane engkah menghayal. Silakan, yang terjadi, silakan terjadi. Ini yang diberikan oleh Allah kepada saya. Dendeq hayal saq lain-lain. Ndeqne tutuq-tutuq menghayal ni. Karena dengan saq paling susah, girang ngeraos kene, ande meni, ande meni, ande meni, ande meni, ande, ande, ande bae niki silaq. Ande, ande bae. Coba bedoe montor, rajin-rajin tekan lalo ngaji. Coba kau tao bemontor, ya. Neneq saq belajar montor BGG muteri cekok. Mungkah lalo ngaji selame-lame niki silaq. Itu nah, tunas saq toaq-toaq ningkah paksa diri belajar memontor lalo ngaji. Laun nyala, amun kembe ndeq lalo ngaji. Wah, cekok ke tuan guru, wah belajar montor, melawak. Oh, niki silaq. Ane silaq mbe rue. Taek keri, taek keri, dendeq hayalan montor Avanza. Andeq ngojek, taek ojek, dendeq hayalan yaq kadu montor. Andeq lampaq, lampaq, dendeq hayalan araq dengan gonceng. Misalnya belampaq, mohon maaf. Contoh niki silaq. Sombe keleq ngaji misal niki silaq. Sole lampaq menghayal, araq jaq tukang ojek petae ke gune niki silaq. Akhir tepetae kan si tukang ojek, mudah tengetih tedeng ongkos. Tidak peti niki kene niki silaq. Ane lampaq niki silaq. Lamun tuah lampaq-lampaq wah silaq niki dendeq hayalan-hayalan lain niki silaq. Araq jaq dengan dateng gonceng gune niki silaq. Ane nyanjur niki silaq. Insya Allah akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa. Silaq. Nah, yen tak irup tiang, niki girang menghayal. Ande meni, ande meni, ya sudahlah. Nikmati yang ada hari ini. Wajib akan diberikan senang bahagia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye siq repot, inaq. Lueq laloq menghayal, akhir endah lalo gawe. Endah lalo gawe, pokok saq mauq. Padahal idup ni kan harus nikmati. Lueq dengan begawean, ndeq nikmati irup. Ni, saq girang, mohon maaf, ndeq naraq dengan tersinggung. Mohon maaf. Kadang-kadang ite engke nambah tilik kelemaq sampai jam 11. Tetater kanduq manuk, nyang angen, kuni niki silaq. Padahal manuk kanduq, nyang angen, kuni niki silaq. Siq lelah laloq begawe. Padahal ye lalo boyaq rezeki. Wah, ye na tebeng benasiq nyang angen. Ye, oi, mama-mama, oi. Lalo boyaq kepeng leq kelemaq sampai kemalem supaya dapat bahagia. Siq kelelahan laloq malem Jumat tetenaq siq senine, naraq bayung, kuni niki silaq. Ape ye kene boyaq? Am tebeng nikmat sine, nyonya mayung, nyonya mayung, kuni niki silaq. Arom saq telanjang siq senine niki silaq. Subhanallah. Aneh-aneh nikmati niki silaq. Aneh-aneh ye wah silaq niki. Timaq jaq tolang komaq mai idapet kelor. Subhanallah. Mai idap niki silaq. Timaq jaq manyok jaguan ni naraq angen. Boye doang wah. La ilaha illallah, baruq tetunggak siq gitaq niki silaq. Ya Tuhan. Kan ini teketuan siq jamaah niki silaq. Ape ni jamaah? Ape jaq kanduq Tuan Guru tie manuk betebing ndeq ni. Memang siq nyayaq bayung niki silaq. Ane gerupuk paling main tebejek-bejek masih niki. Ndeq salah lalo ngangen niki silaq nggih. Nah, ini silaq. Hari ini yang empat ini sudah, mudah-mudahan kita mulai perbaiki diri agar kadit saq tetep ngaji sampai mati, tetep sembahyang sampai mati, tetep berjamaah sampai betunas, mbe-mbe toq ngaji, engkah mulai hari ini, dindiq iur dengan ndiq lalo ngaji. Nie doang din wah inget ite, ku ite ye inget nie, kesemelen aran. Sudahlah, mangkin maju, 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 agar kita tidak pernah mundur. Cerita sekeq filosofis. Jarang saya keluarkan filosofit kecuali saya ceramah di tingkat nasional. Filosofitnya, Bapak Ibu, ande na barong-arong pelai, saq aran macan kance mayung, tetep mayung lebih kuat. Tetep mayung lebih julu jaq dateng. Laguq kembeq nampuqn jelap tebau saq aran mayung, sengan saq girang ngengat andang muri. Coba juk julu terus jaq, ndeq na gemes tebau isiq macan. Adin saq jelas, ndeq ma bau tegode siq setan. Kalau kita memandang ke depan terus, tidak pernah memandang ke belakang. Itulah contohnya, Bapak Ibu, mayung padahal meno kekuatan pelai, tetepen bau teregem isiq macan, sengan saq girang ngengat andang angkah iur dengan, nah, ni silaq. Ane iur diri, bae niki silaq. Borong ngoneq lain. Ngaji, ngaji, jari niki silaq. Nah, mudah-mudahan pengajian yang singkat ini sudah 5.30 ini, Bapak Ibu. Sudah 5.30 hari ini. Padahal ada pembahasan yang 12 macam orang-orang yang dibangkitkan oleh Allah belum masuk ke pembahasan karena sudah 5.30. Nah, niki silaq. Kesimpulan daripada pengajian yang tiang sampaikan niki, mulai jelo niki taruh di dalam hati kita, apapun saq mu terima, neneq, susah iliq neneq, sehat iliq neneq, sehat iliq neneq, sakit iliq neneq, sugih iliq neneq, jeleng iliq neneq, sehingga kita bersyukur dan bersabar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ingat-ingat janji neneq nu benar. Napi janji neneq? Sai-sai kafir, ndeq sembahyang, ndeq ngaji, lahum azabun syadid, azabku sangat pedih, manik Allah. Sai-sai ngaji, beramal saleh, maka dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diberikan balasan yang sangat besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mulai hari ini, Bunda, kurangi medahar. Jangan terlalu banyak makan. Nani abot tem sembahyang. Ngoneq laeq, entun tem sembahyang magrib, jangke kebesuhan. Kembe sembahyang besuh laloq ke niki silaq. Contoh, niki silaq. Yang kedua, perbaiki pergaulannya. Kedung saq wah lalo ngaji, engkah bekedeq kance dengan saq bejigar. Engkah bekedeq kance dengan saq girang raos dengan. Engkah bekedeq kance dengan saq girang malas lalo ngaji. Yang ketiga, Bapak Ibu, tiang pelinggih senamian, mulai hari ini supaya kita semua itu adalah mengingat dosa-dosa masa lalu. Yang keempat adalah dendeq lueq menghayal. Andeq, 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 andeq. Nah, kan araq nyanyian kene, "Andaikan aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu." Dia boleh lagi sih lah.